St Elizabeth Girls Mbarara ehaire abanyamizaano omu kyanga kya Bugwa-izooba akasheko aha matama bwanyima y'okusinga Ngora High School aha bugoba bushatu ahari busha kusingura ekikopo kya Volleyball y'abaishiki omu mpaka z'amashomero ga siniya eza Ball Games ii ahabwa Uganda yoona ezihweire nyimwebazi omuri Kabale. Obusinguzi obu buhindwire St Elizabeth tiimu y'okubanza kuruga omu Rurengirwa-izooba kutwara ekikopo eki hamwe n'okukitwara eyekurataneise bwanyima y'okusinga ez'omwaka oguhweire omuri Lira. Ekikopo eky'aboojo kisingirwe Standard High School Zanitiire Bukedea Comprehensive aha bugoba bushatu ahari bubiri kandi yo St Jerome Ndama ebaire eya kana reero St Joseph's, Maryhill hamwe na Immaculate zahendera omu ruzaana rwa tiimu 16. Bonny Consiile ebaire eya kabiri omu mupiira gw'ebigyere ahabw'abaishiki abari ahansi y'emyaka 16 bwanyima y'okusingwa eya Kawempe na goolo ibiri ahari emwe nikwo kutwara efeeza kandi St Mary's Kitende etwire eky'okubaka hamwe na basketball ya bashatu ahari bashatu ey'abaishiki Kawanda na Kakunguru zasinga handball. Ogu n'omurundi gwaitu gwakabiri kudifendinga ekikopo kya nationals tushemereirwe munonga kandi ahabw'okugira ngu twasinga ekikopo kya nationals nituza kuhamya ngu western neeza kuguma nekitwara tiimu zikutureyininga munonga. Itwe nka St Elizabeth Girls School Mbarara twine okushemererwa kwingi munonga ahabw'okudifendinga ekikopo ky'eihanga ekya volleyball tubaire turi ba champions. Tiimu zibaire zitanguhi. Nkaija nk'omwirukire sindi owa Mbarara High School kwonka nkaija ni representinga district Mbarara district yoona. So tugiireho twirukanga of course abaana nabo babaire bariho boona ababaire bari aha babaire nka ba champion ba districts ezaabo naitwe mbwenu twija nka ba champion kuruga omuri Mbarara twija twaparticipatinga abamwe twaza omu finals nk'eza relays ez'okwirukanga akati. Noreeba ku okwija nk'omu tournament nk'egi you expect a lot not only to come for a trophy or what but twizire twa participatinga na nahi turiziremu tihabi because we were knocked out in the quarter finals. Emizaano egi ekingirweho omu butongore minisita w'emizaano Peter Ogwang okabukiire abeebembezi omuri Kabale hamwe na Kigezi okutwariza hamwe ahabw'okuzingamu eby'emizaano omu kyanga eki. I have been watching here where is one athlete from Kabale or Kigezi who has participated in this championship. The first gold medalist in this country came from Kigezi region. Today you're hearing Cheptegei, Chebet, Chesang, who name those names. What is the difference between Kapchorwa and Kabale? Abasinguzi bahairwe ebikopo n'emidaara ahagati y'okujaguza. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.